laulude ja lauluviiside korjamise reisikirjeldus. Ambla kihelkond. 1910, 20 kuni 29 juuli. Jüri Välbe üles kirjutatud. 25 juuli, pühapäev. Öösi sadas kaunis palju vihma, mis tee veel porisemaks tegi, kui ta laupäeval oli. Pilved jooksivad tuulesõudel taevast mööda ja ähvardasid jälle uuesti vihma tuua. Ambla alevis oli just selleks pühapäeva haridusseltsi suurepäraline rahvapidu määratud. Tegelaste suure osavõtmise peale lootust ei olnud, sest et tee oli väga paha, aga hea ilma peale lootse ei tahtnud nad pidu pidamata jätta. Meie seltsimehega püha pidada ei raatsind, sest aeg oli kallis ja peale hommikusööki sõitsime kohe tööle, kuna pidu toimekond oma ettevõtte üle kahtlema jäi. Sõitsime mööda teed Lehtse poole, sest et seal elas juhatatud laulik Augjärv. Laulu taadi leidsime kodust ja kui tal kõri kibe taga kastetud sai, hakkasivad sealt laulud tulema. Saak küll mitte suur ei olnud, kuid oma jagu väärtustal ikka oli. Aga see vanamees oli kõva napsi armastaja. Kui käes olev pudel täis otsa sai, küsis ta veel keelekastet. Kuid meie arvasime, et nii lähevad vanamehel käik laulud peas segamini ja ütlesime, enam ei ole seda kallist märjukest. Sealt sõitsime edasi Lehtse mõisa, kus üks sarvepuhuja ja laululööja Mart Kikku pidi elama. Pika otsimise peale leidsime ta elukoha ühes moonakate majas ülesse, kuid kahjuks ei olnud teda kohe kodus, ta oli vaksali läinud sugulaste vastu, kuid need ei sõitnud linnast välja, vist vihmase ilma pärast, ja Kikku tuli varsti üksinda koju. Vanamees oli kaunis leplik inimene. Natuke juttu ja veidike viina ja laululuuk läkski lahti. Kahjuks ei saanud aga mitte tema sarve lugusid üles kirjutada, sest et sarv oli tal jäänud kuhugi versta või poole teise kaugusele karja koplisse põõsasse. Siis tellisime, et ta tuleks õhtu poole Lehtse kaupmehe Itsenbergi juurde ja tooks oma sarve kaasa, millega tema ka nõus oli. Käisime veel mõnda teist laulikut Lehtse ümbruses otsimas ja määratud ajaks olime Itsenbergi juures. Ootasime seal 2-3 tundi sarvepuhujat, kuid kõik asjata. Ei jäänud muud üle kui edasi rännata. Järgmine laulik oli Augjärve poeg, mõisa moonakas. Sõitsime mõisa juurde ja sealt saime teada, et otsitav mees elab paar versta mõisast eemal ja just selle tee ääres, mida mööda me sõitsime. Paha meelega tühise juur raiskamise üle sõitsime tagasi tema maja juurde, kui ta oli kodunt ära läinud oma isa juurde, kus me mõni tund enne seda sees käisime. Istusime siis kurval meelel tükk aega tee ääres kraavi kaldal kivide peal. Vaatasime, kuidas inimesed teed mööda edasi ja tagasi rändavad enamiste lõbusal meelel ja tegime plaanisid käes oleva paari tunni jaoks. Viimaks jõudsime otsusele lähemasse külasse minna seniks laulikuid otsima, kui juhatatud moonakas võõrsilt koju tuleb. Külast leidsime ka tõesti paar lauljat, kelledest ühe aadress Tartus üles oli antud. See oli keskealine taluperemees. Teda ei olnud kodu ja me läksime edasi ühe siit juhatatud eide juurde. See eit oli oma loomupoolest mõistlik ja tagasihoidlik inimene. Võib-olla just selle pärast oli rahvasjas vähe tuttav, aga laulusid teadis ta palju ja nad olid kõik enamasti head. Meie peatasime tema juures hea tükki aega. Võib-olla tal ehk oleks pika peale veel mõni laul meelde tulnud, aga õhtu tükkis peale ja meil oli veel kahes kohas tarvis käia. Selle pärast võib-olla jätsime taga käest viimase laulu välja piitsitamata ja ruttasime teiste laulikute käes saaki saama. Läksime siis tagasi juhatatud talu peremehe, kes parajasti vintusile nagu aus pühapäeva pidaja. Sel mehel ikka laulusid peas oli, aga nad olid kõik enamasti uue maja sünnitused.
kirjutasime siiski mitu laulu tema järelt ülesse. Kuna mina veel siia jäin laulusid üles kirjutama, läks mu seltsiline mõisa Moonakat vaatama ja selle kunsti kuulama. Viimaks läksin ka mina tema järele, aga Moonaka maja juures tuli ta mulle vastu ja ütles, et siit midagi võtta polnud. Ja minul sisse minna tarvis ei ole, sest laulud kõik uue maja omad olnud. Siis ei jäänud enam muud üle kui amblasse öömajale rutata. Vihma hakkas sadama, päike läks looja ja pimedus hakkas maad katma. Vilets oli küll jalgratta peal sõita, aga püüdsime siiski. Kuid mida lähemale meie amblasse jõudsime, seda porisemaks läks tee, kõvemaks vihm ja pimedamaks ilm. 2-3 versta tuli päris jala minna ja mõnikord suurtest veelompidest üle sõuda. Niisugustel tingimistel reisida on vilets ja kole, aga tähtaja töö kasuks peab kõik välja kannatama. Võib arvata juba, kui suur meie rõõm oli, kui viimaks ruusi sooja ja valgesse tuppa astusime ja sealt väikeses seltsikese tublisi mehi leidsime. Küla kooliõpetaja Grönberg ja seltside tegelane Kask olid ruusi juures. Elav ja lõbus jutt nende seltsis sundis meid paha ilma ja reisi raskusi unustama. Keskööni kestis meie lõbus ja elav mõttevahetus. Viimaks tegime plaani homse päeva töökohta valmis ja hakkasime magamise peale mõtlema. Mina läksin herra Kasega tema talusse, mis paar versta amblast väljas on, aga mu seltsimees jäi herra ruusi juurde väsimust puhkama.